Siangtho sungah a tate hong kaikhawm in ah hunpha hong zangsak i biak Pasian minthanna khempeuh tang masa ta hen. Bible study kipan nuam kuankuan ta ahih ciangin ah hehpihna tawh hiah nudon, nudon kahto henla hun le vai khempeuh apna hong neihsak dingin ah Jesu min tawh cial nuam hang ei. Nudon hong kahto henla, i vekin dingto ni ei guai, i vek khempeuh in ah dingto ni in, ei mimal mahmah zong ki-apna nei in ah, tua khit tak ciangin ah hiah nudon a gingkhiat a man, hun le vai khempeuh apna hong neihsak hen o le. Mipi in ngen phot dih maw? Mipi in ngen phot dih maw? Thungetna nei pan. Thungetna nei pan hi. Aw a nungta kong biak Jesu ka Pasian Topa, ka nuntakna uh pakpalh bang tuikhuk banga pai thei lei hi ta mah leh tuni in, aw ka nuntaknate nong kem a, kal khat kikal khat cidamna nong pia tuni, aw na nipi ni siangthote cidam le lungnuam takin biakbuk nong zot ban na tungah lungdam thu puak masa ung. Tuni mahmah zong Topa, Sia Khup mahmah, aw hun zang ding hei mah bangin Topa, hih lai sungah Topa tentan nong piakna sungah kote lungsimte hong lawng inla, aw a thu a ngennate, aw nangmah in kote in thate ngah in Topa nuntakpih in. Aw Siapa mahmah, a muk a kam a lungsim a awte Topa nangmah nong zatsak in, kote mimal khat ciatciat in nuntakpih in, thangahpih in. Aw nangmah adingin Topa kilamthangnate ka neihna dingun tuni mahmah Siapa thuphate nong piakna ding deih in, a nungta kong biak Jesu na ka Pasian na minin thu kong ngen uh hi. A nuamin tuni le lungdam hi. I thulu thugensiam i suahna dingin ah sinna thugensiamna cih hi in ah, Science of Preaching. I vek khempeuh in ah thugensiam a suak ding vive i hihna i lungsim sungah thaksuahsak ni. I siate thugensiam suak ding, upate thugensiam suak semsem ding, pawlpi mi naupang pen pan a lian pen dong thugensiam i suah theihna ding i lunggulhna hi. Thugensiam suak ding cih tak ciangin ah a siam lote in ah thugen thei lo ding cihna hi lo hi. Kei thugen ka siam khin hi ci-a kisa thei ding kuamah i om kei a, thugen talent nei cih bang Lai Siangtho sungah om lo hi. Ken thugen talent nei ing, siapa in thugen talent ing a ci ding kuamah om lo hi. Lai Siangtho sungah thugen na letsong cih bek om in ah talent cih bang om lo hi cih pen i gen nuam hi. Lai Siangtho simna dingin ah Rom a lian 10, a neu 14 pan 17, Timote nihna a lian 3, a neu 16, Hebru a lian 4, a neu 12. Hih Lai Siangtho mun thumte bulphuh in ah tuni in ah i gen ding thute genkhawm ding hi hang. Tua hi in ah Lai Siangtho bel a mun a tuamtuam in hong sim kei ning in ah, khatvei hong, a munte hong gen pha kik ning. Rom a lian 10, a neu 14 pan 17. Upna i cih pen zakna pan hong piang hi. Zakna i cih pen a genkhia om kei leh kiza thei lo ahih manin, Pasian thu a gente i khe in bangzah takin etlawmin manpha hi hiam cihna hi. Timote nihna a lian 3, a neu 16na ah, Lai Siangtho pen Pasian humop hi a, thu kihilhna ding, kitaina ding, a mana kipuahphatna ding in Pasian in a hong piak ahi hi. Hebru a lian 4, a neu 12na ah Pasian thu i cih pen langnih hiam namsau tawh kibang hi, ci hi. Tua leh tuni a ding thu masa nam li gen nuam hang. I gensa mah bangin ah pulpit discipline, pulpit tungah sikan neih pen thugensiam a suak mi khat a dingin ah a manphat mahmahna thu ni masa gen hi hang. Bang hanga pulpit discipline thupi mahmah hiam cih leh, i thugen khempeuh pen i action tawh tonkhawm ahihna hang hi. I thugen pen bang hunah kipan hiam cih leh thugen dingah i dintoh khit leh i tuaksuk, biakinn a mi i let, mi khut i lette khempeuh zong i sermon a paipai lai hi cih pen mangngilh lo ding hi hang. Tua khit tak ciangin ah thu masa le i thukhupna pen a thu lai a i gen sangin ah i thu masa penpen i dintoh lianah i thugen le i khup a i thugen pen manpha phadiak hi. Dingto lian dingin ah hih tengah tui kikoih dan khawng maw, van kikoih dan khawng tawh i hankhak leh, mi i tut dan khawng tawh i hankhak leh a tawp dong kihangsuak nuam mahmah hi. Hun uk teng tua bangmah hi ei. I din cil a han khawng tawh i pat khak leh a tawp dong kihangsuak nuam mahmah. Tua ciangah thu i pat lian le a tawpna pen nakpi takin ah thupi hi. Thugenpa i thupitna le a thanemsakte tawmkhat en ding hi hang. Thugenpa i cih pen bangzah cianga thupi hiam cih leh, i Lai Siangtho simna Roma lian 10 i sim mah bangin ah mipite in ah thugenpa tungtawnin ah thu umin nuntakpih ahih manin ah thugenpa pen Lai Siangtho Pasian zomah a thupi mahmah khat hi. RC te in ah bang ci uh hiam cih leh, sanggam RC te in amau i doctrine bulpi ah Lai Siangtho pen Pasian humop hi kei in ah, Lai Siangtho sunga thute thugenpa in ah a gen tak ciangin thugenpa tungtawn Lai Siangtho pen Pasian humop hi pan hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sim ziau a upna a kikhel tam lo in ah thugenpa tungtawn in a kikhel mite nungta ahih manin ah ci liang uh hi. A man hi zong a ci pah hi keng a, a man a ciang khat om hi. Tua ahih manin ah a langkhat pan gen ni ci lehang, a piangthak lo sia khat, a piangthak lo cialpi bawlbawl khat pen a pianthak ding haksa mahmah hi. Bang hang a haksa mahmah hiam cih leh ama tungtawn mi nih le khat kikhel, guihtheih khamtheih, guihtheih khamtheih a zangzang mi khat pen guihtheih khamtheih zang nawn lo, a lawp lo mi khat pen lawp. Tua thugenpa tungtawn ahih manin ama tungtawn a mi a kikhel tak ciang, Pasian nasepna lamdang a om tak ciang amah piangthak kisa hi. Ahi zongin a Lai Siangtho sungah si le tui le kha tawh na piangthak un. Tui le kha tawh a piangthak a suak kik lote vantung gam tung lo ding cih Jesu i gen bangah a piangthak hi tuan lo napi in, mi khat i nuntakna pen kammal khat tawh kikhel thei a, amah a pianthak lo hang ama tungtawn mi pen kipiangthak thei ahih manin ah, amah piangthak lo napi in a gen mite a pianthak tak ciangin ah tua tungtawnin amah a pianthak taktak ding haksa zaw kan lai hi. Thugenpa nakpi takin ah manpha hi. I sermon laitakin ah i kigingkhol a het lo, tua i sermon tungtawn ei mahmah zong tha kingah thei hi. Pasian sungah thuthuk semsem kimu thei hi. Thugenpa pen manpha mahmah in ah, gentehna i gen khelh nangawn tawh mite sia zaw thei in ah zong hoih zaw thei hi. A thanemsak bangte, thugenpa pen manpha mahmah, ama tungtawn a mite kikhel, mite in tha ngah, mite nuntakna kilamdang ahih mah bangin, thugenpa bangte in thanemsak hiam cih leh, a nepnawi tampi a sermon khat a kihel leh thugenpa thugen khempeuh thanemsak thei hi. Khat veivei mi in a nuih ciangin ah, i thugen a nuih ciangin tha a ngah khawl thei lo bang om thei ve sermon-te. Mi in pen mi nuihna khempeuh tha a ngah zong hi khin lo hi. Khat veivei haivai a sa a nui zong om thei, thupi a sa zong a nui om thei. Tua dan gen nawn kei leh hoih ding uh a ci a nui zong om thei. Tua ahih manin ah thugenpa bangte in thanemsak hiam cih leh, a thugen a thulu tawh, a Lai Siangtho tawh a kituak lo thu tampi tak a hel leh a hel zahzah amah thanemsak thei hi. Tuhun lai-a media sunga thugen i ngaihngaih, thugen minthang ei mi sungah i ngaih a tamzawte Lai Siangtho sung thu a gen uh tam het lo hi. Mi kitenna peuh, mi mopuan silh ding peuh, ahih kei leh nekkhawm bawl ciangah a hai, a zu zat dan khawng peuh gen in ah, Lai Siangtho sung thu zong a kihel kiuhkeuh lo, amah ut teng gen a, hong nuihnuihsak om in en tua zaknop kisa in a nuntakpih zong hi loin, thugenpa pen bangteng thanemsak hiam cih leh Lai Siangtho sung thu le ama thulu tawh a kituak lo a gen khempeuh a tamzaw in ah thugenpa thanemsak hi. Tua ahih man thugen siam mi i suah theihna dingin ah Lai Siangtho sung thu le Pasian thu tawh a kituak lo, ahih kei leh tua hi lo, ei mimal vai, minam vai, mi hoihna, mi hoih lohna i tam gen luat a leh tuate in ah i thune, i thugente thanemsak theihna tampi tak pengsak thei hi. A lina ah, i thulu i Lai Siangtho sim tawh a kikaih lo ciamnuih helhuai ngei lo hi. Tua pen sermon bek hi lo. Lasa ding khat hong dingto, teci pang ding khat hong dingto, a kizang den en kiniamkhiatna dan a i zat den kiniamkhiat ahi lo khat hong gen ding ei. Kei pen mi mai-ah zong thu gen ngei lo, pilna zong nei lo, thugen zong siam lo, tua teng gen dia nang a ding maw? Hi het lo hi teh. Na gen nop bang, Topan ka cinatna pan damna hong pia hi. Ka ta pen a gilna in ah thu ka ngetsak le Topan damna hong pia hi. Na gen nop tua hi ve. Ang i gen toh ciang ai tun cih la bang ci, kei bel mipi mai zong ding ngei keng in ah, thugen zong siam keng in. Tua teng i gen ciangah ei gen sawm loh teng in ah bang ci, ei lang puah pha lo, a ngaite dong zak nop lo hi. I gen ding khat ngen ding, i gen ding khat gen ding, i sak ding khat, tuni in ah Pasian minthanna dingin ah hih la hong sa ding hing, ci gen la sa to pah ding. Mipi in thu ngetsak i leh zong thungetna tawh hong hel pak ning ei, i subject lopi khat. Tu-in ah i vekin thu kingetsak ni, ahih kei leh hihte innkuan thungen lang man thu ngetsak ni i cih leh, a dang sep ding om lo. Topa hong zangin, na sa dau ni ci a ei ki-ap hun hi lo. I ngetsak ding a lu a nga pah ding, a ngetsak pah ding. A man ziau ei ve tua pen. Ei teng na ki-ap in, ei le ei na kisian suahsuan mi khempeuh a beh ciah i ngetsak cianga ei nunung bawp in, i nununna pen i thungetna a manphatna a la hi lo mate. I thungetna a nuamsak zong lo, i thunget lawhcinna a la hi lo. A khengval a, a kisam lo a i hun mawk bei e. Bang hang hiam cih leh ei kisin pen tu tungah siamna i cianga i picinna ding hi. Tua le tuni in ah tua teng ka thu masa hi hen la, tuni a i thulu pen bang hiam cih leh, day 3 a i thubulphuh, tuni a i thubulphuh pen bang hiam cih leh, thugenna lam bulphuh hi leng mipi lam pen mai nipi ah gen ding. Thugenpa lam, thugennu lam bulphuh ding hi hang. Focus on preaching. Kong gensa mah bangin ah mi khatpeuh a dingin ah ngaihsak lo ding. I siate dingin ngaihsak lo ding, upate ding ngaihsak lo ding, i pate ngaihsak lo ding. Kum 10 tungsiah, kum 10 tungsiah khempeuh i khut lam dih ni. Kum 10 tungsiah. If you are older than 10 years, lift up your hands. Lungdam hi. Na khut na khia vo. Na gei-ate hopih inla, siapa thugen sung hong mawk hoho ken na kici sin vua. Siapa thugen sung hong mawk hoho ken. Lungdam hi. Khai le tuni in ah i kikup ding, i sin ding bang hiam cih leh thugenpa i lamsang bulphuh ding. Bangteng gen ding, khatna ah gupkhiatna thu a gen, thugenpa in gen ding. Thugen limlim, sermon a pia ding pa in ah piak ding nampi, nam tampi om sung pan nam li in khen hi hang. Khatna ah i vekin i mual a sim ding, khatna ah gupkhiatna thu, a nihna bang thuhilhna, a thumna bang hilhcianna, a lina bang thapiakna. Siate in kum khat sung tawntung ka sermon pen hih thulu li nuai-ah om hi a vekin. Na sermon limlim pen gupkhiatna thu tawh kisai sermon, ahih kei leh thuhilhna, hilhcianna, thapiakna, hih li nuai limlim ah i thuhilh khempeuh om hi. Guitar bangzah takin i siam zongin ah key sagih bek om ahi ve. A, B, C, D, E, F, G, G tung siah khi om lo. Chitsan mawngte na a siam venten a leksuk a lekto hang khipi sagih bek om hi. Mainate a pha lo. Khi bangzah om? Khi sagih bek. A pan a vin sim to pak dih ni. A, B, C, D, E, F, G. G thakim sagih bek om. A maina a pha lo inah. Tua mah bang inah sermon limlim bangzah sermon kum khat Sia Michael bangah sermon khempeuh kigawm leh 10000 phial pha ding ngai ve a tawm pen. Tua 10000 a sermon khempeuh pen hih thulu li nuai a om hi. Khatna, gupkhiatna thu. Gupkhiatna thu i cih tak ciangin Pasian hehpihna hi. Adam khang paninah kum tul man dong ci phial ni, mihingte leitungah i nuntak sung khempeuh mah pen Pasian a hehpihna tawh mihingte tungah na sem hi. Mihingte tungah na sem inah Pasian khat bek hi inah gumpa amah bek hi a, a iang a hun zui inah a gupkhiatna kibang lo hi. Pasian kibang kikhel ngei lo napi in a gupkhiatna mihingte tungah kibang lo hi. Adam hunah tuam, Noah hunah, Abraham hunah, Mosi hunah, Tapa hunah, pawlpi hunah cih bangin a om to hi. Tua pen gupkhiatna thu i gen ding leh gupkhiatna thu a kigen tak cianginah Topa Pasian khat thu a kihel kei leh gupkhiatna lakah a bukim lo hi pah hi. Mi khat in gupkhiatna i ngah le i ngah loh ding hong kihilh tak cianginah Pasian bangzah om cih pen article nambat khatna hi. Topa Pasian khat thu i gen tak ciang gupkhiatna Pasian hehpihna tawh a tonkhawm i cih pen mipi a ngailamte zong i theih ding ahi hi. Pasian nang in hehpih hong sa in na upa le gupna ngah ding hi. Tua bek gupkhiatna hi thei ngeingei lo hi. Tai zanzan ning na, a nihna tatkhiatna thu, gupkhiatna le tatkhiatna kibang lo hi. Tatkhiatna, hotkhiatna. Tatkhiatna cih tak ciangin ah Pasian in ah nang a si ding kim lai hong bangci tat hiam, ama nuntakna pia in ah nang le kei hong tankhia hi. A leh hih gupkhiatna sungah a thumna ah mawhna thu pen gupkhiatna sungah kihel kha hi. Mi khat kei man gupna ka ngah hi. Khamuanna gupkhiatna ka nei i cih tak ciangin ah i mawhna bangci kimaisak hiam cih i theih kei leh gupkhiatna pen a nei nai lo hi kha ding hi hang. I mawhna pan bangci banga hong kimaisak? Jesu in ama sisan tawh i mawhna hong bangci maisak? Jesu min tawh kituiphum lecin na mawhna hong kimaisak ding hi. Bang mawhna hong kimaisak na theih kisam hi. Upate siate sam unla, pawlpi sungah a dam lo khat a om a leh a lu tungah khut nga in thungetsak ding hi. Sathau zut in khut nga in thungetsak ding a, natna a neih leh dam ding a, mawhna a neih leh mai ding hi. Sia le upate in ah thu a ngetsak leh bang mawhna mai? Johan masa a lian 1 a neu 9na ah, i mawhna khempeuh pulakin hi leng Pasian pen hehpihna tawh kidim ahih manin ah i mawhna khempeuh pan hong maisak in ah hong siangthosak ding hi. Nang in, nang le nang a Topa tawh na mawhna pulak a na mai, hong kimaisak theihna bang hang? Jesu sisan hong tatkhiatna bang mawhna mai? Jesu min tawh tuiphumna bang mawhna mai? Tua khit tak ciangin ah siampi siate upaten thu ngetsak tak ciang bang mawhna mai a, nang le nang in ah na mawhna na pulak ciang bang mawhna mai hiam? Mawhna thu ah pen gupkhiatna kihel hi. Hotkhiatna thu ci-in ah tatkhiatna, hotkhiatna, gupkhiatna om suk diudeu a, situi kha i cihcih bang hiam? Kha Siangtho ngahna bang dan a Kha Siangtho kingah, mimawhte in Kha Siangtho a ngah thei ding hiam? A mai thei lo mawhna om hi. Tua a mai thei lo mawhna i cihte, gupkhiat mite omna vangam i cihte, gup ngah lo mite omna hell gam i cihte, tua teng khempeuh mah pen gupkhiatna outline sungah sermon ahi hi. Tua ahih man nang gupkhiatna a gengen kim lai, ohchoji tawh na gen khop mawk leh na thulu a tel lo a, na thugen a tai kawi mang na hih manin ah, na thugen, ka thugen i tel mahmah kisam hi. Tua ciang hih gupkhiatna thu i gen tak ciang den ciang pai ni in ah, hilhcianna hi kim lo hi. Hilhcianna hi kim lo hi. Hanthotna zong hi kim lo hi. Gupkhiatna nuai ah i vekin ah sim ni in ah, i hun i hawm tawh leh kisimsak nawn kei ni. I vekin mu zo hang maw tawh, a kimu zo na. Gupkhiatna nuai ah nambat kua ciang om in ah, khatna i vekin sim ni leh, Topa Pasian khat thu, nihna tatkhiatna thu, thumna mawhna thu, lina hotkhiatna thu, ngana situi kha thu, gukna Kha Siangtho ngahna thu, sagihna a mai thei lo mawhna, giatna gupkhiat mite omna, kuana gupngah lo mite omna. Hih khempeuh pen gupkhiatna nuai ah outline khat hi. Lai Siangtho i cih pen bel nuntakna liauliau hi lo hi, sihna zong hi. I up a, i upna a man le vantung gam tunna hi a, i upna a man kei le hell khuk sung tunna hi. Lai Siangtho mah hi. Kei bel piangthak ing, Lai Siangtho um ing, Lai Siangtho mah gamta ing. Bang Lai Siangtho sung dan a nang nungta? Thuhilhna kisam hi. Nambat nihna gen ding hi hang. Tuni a i gen i sin pen nambat li, nampi li hi. Khatna gupkhiatna thu, a nihna thuhilhna. Sermon pa in ah gupkhiatna thu gen a, nung nipi in ah bang mun teng a gen ding ci hiam cih leh, khamangthang gupna ngah lo mite kiangah, a nihna pawlpi sungah, a thumna media tungtawnin ci ve, platform thum nei hi hang. Tu in ah thugenpa i focus ding, thugenpa a bulphuh hi leng gupkhiatna thugen nam tua dan ci phot ni, tua ciang tawh. A nihna thuhilhna, preaching. Laihilhna hi lo, teaching hi lo maw. Thuhilhna i cih tak ciangin ah pawlpi thu kihilh hi. Upna kibang teng mun khat a om khawm ding hi hang. Tua pen gupkhiatna thu hi lo hi. A hiang upna kibang teng mun khat i om khop ding pen i kihilh kisam hi. Bang hang hiam cih leh, um khin leng, um khin peuh leng hoih leh ko dotna ka om zong. Tua bang Lai Siangtho makaih dan hi lo ahih manin ah upna kibang teng mun khat a om khawm ding, mun khat a om khawm i cih tak ciang local khat a om khawm ding cihna hi khin lo hi. Tua leh nihna phatna thu, Pasian min phat ding dan zia pen kihilh cih tak kihilh ding hi. Phatna bekbek nuamsa in ah thungaihna nuamsa kei mawk leng, tua dan Pasian hong makaih dan hi lo hi. Phatna zong nuamsa ding, thungaih zong nuamsa ding, kihilh kisam hi. Biakna thu, Lai Siangtho lui lai in ah biakna pen a lipkhap huai penpen a kigen hi. Bang hang hiam cih leh a lauhuai penpen Pasian bia i hih manin ah ei nopsak dan kibia loin, ei hoihsak dan kibia loin, ei lungkim dan kibia loin, i biakpa lungkim dan a a kibia i hih manin ah Pasian bia ding pai ka hih leh kei hoihsak dan, kei nopsak dan cih hi loin Pasian lungkim dan a biakna a pia ding ka hi cih pen i lungsim sungah kizo dingin Topa'n hong sem ta hen. A thumna ah, sorry, a lina ah piakkhiatna. Pasian le mihingte kizopna limna piakkhiatna om lo cih bang om lo hi. Tua man piakkhiatna i cih tak ciangin ah a lampi om hi, a zawi om hi, a man om in ah a man lo om ahih manin ah pawlpi thu, phatna thu, biakna thu, piakna thu pen, piakkhiatna pen i kihilh hamtang ding ahi hi. Kei gupkhiatna ngah ta ing, Kha Siangtho ngah ta ing ci-a ei ut bangbang a gamta ding a Pasian a pawlpi phut loin, a pawlpi pen, ama mite pen kimakaihna man, gamtatna man, a etlawm thei pen in Topa'n a pawlpi thupha pia ahih manin ah piakkhiatna thu hong kihilh tak ciangin ah, aw, thupha ka ngahna ding zaw ei ve maw ci-a mipi in ah i sansiam dingin ah sermon te in ah piakkhiatna thu kihilh mahmah ding ahi hi. Mi siangthote thu, mi siangthote i cih pen bel bangci banga mi siangtho kici hiam? The saints of God. Pasian mi siangthote, mi siangtho a khiatna bang hiam cih leh saptuam mite cihna hi. Set apart ci Mangte in ah, a tuama om mite. Khaman a neite thu, khanin a neite thu cih pen sermon na kihilh hamtang ding hi. Khaman le khaman lo i khen siam theih kei leh pawlpi kikem thei lo hi. Ahih kei leh mimal ngaihsun ni ci leng mimal kikep zawh ding hi lo hi. Khaman i cih bang, Zawng Masa lian 4 a neu 1 pan sim lehang, khaman lo leitungah tampi tak om hi. Thuhilhna man lo tampi tak om hi. Antikhazia tampi tak hong paikhia khin zo hi. Ahi zong Pasian kiang pana hong pai khaman i cih pen, Pasian pen mipum bangin hong pai a, tua Jesu pen mihing ciang bek hi loin, kha in a tua Pasian kha pen mipum banga hong pai hi. Jesu in ah tawntung Pasian hi a cihna. Tua Jesu updan a mana a umte khaman hi ci hi. Tua ahih manin ah hih a thusuak man maw man lo maw ci, ama kha le kha man lo pen tua thusuak tungah khensat ding hi zenzen lo hi. Thusuak a omsa tawh kikhensat hi. Topan minthanna tang ta hen. Gen to zanzan ni. Kha galdona, kha galdona Sia Michael i hong gengen ka lungsim sungah hi man ka sak mahmah, tuni a hel huai ka sak. Lai Siangtho sungah Israel mite galzawhna, galdona Pasian i na lamdang sepna pen formula om lo hi ci ahi ve. Jericho khua pen ni sagih, ni khat ah khat vei ta, a ni nih, ni nih vei, ni sagih sung kimvei a tawpna ah tuki kelkite tawh otna tawh a sim vua leh kulhpi kicim in ah Pasian galzawhna piangsak hi. Tua formula kizangna, kizang kik nawn peuhmah lo hi. Pasian in formula hau mahmah. Ang na zatsa khat zang ngei nawn lo dih cih tentan hi kei in. Kha galdona zong tua bangmah hi. I zat khat pen i zat suak nop le ei thu hi in ah tua formula zang den ding cih om tuan lo a, ahi zongin bangci bangin ah kha galdo ding hiam cih pen Lai Siangtho sungah a diakdiak in ah Galati lian 6, sorry, Efesa lian 6na sung khawngah om hi. Galati lian 6 hi zaw ahi a tua. Lai Siangtho sungah i sep ding zia khempeuh om ahih manin ah kha galdo dan ding zong sermon panin ah kihilh ding ahi hi. Thu umte lametna, thu umte lametna cih pen bel gupkhiatna nuai-ah zong koih theih napi in, lametna i neih ding bang hiam? Pawlkhatte in ah kum 1000 manna om nawn kei, Jesu Khazih rapture om nawn kei, Jesu hong pai kik nawn lo ding cih khawng om a gen tampi tak om hi. Tunai-a media a hat, Sia Min Thang ci ding hiam aw, media hat pawlkhatte in zong nak gen mahmah. Ahi hang i pawlpi kihilh bang hiam, i upna bang hiam cih pen a gen lamte gen zel ding ahi hi. Ka le hilhcianna, hilhcianna cih tak ciangin ah a tamzaw tentan pian hi. Tentan ahih kei leh sermon ahih leh zong Mangte in ah expository sermon ci-in, tua ahih kei leh exegesis, exegetic sermon zong ci uh hi. Hih hilhcianna ah pawlpi cidamna dingin a kitangsam mahmah hi in ah Efesa lian 4 a neu 11na sungah zong kigelh in, pawlpi cidamna dingin ah sawltakza, pastorza, kamsangza, laihilhza, tua khit tak ciangin a khat pen thuhilhza, tua teng evangelist za, tua teng na na pia in ah tua sung pan a hilhcianna i cih pen bel a thupi mahmah pawlpi cidamna ding hi. Bangte hilhcian ding? Lai Siangtho khiat dan kihilhcian mahmah ding, kilasin mahmah ding ahi hi. Khat in ah ama utdan a Lai Siangtho hong khia gawp in ah, utdan a sermon hong hih gawp e. A Lai Siangtho khiat dan la Lai Siangtho pai hi peuhmah lo, Lai Siangtho Bible doctrine dan tawh kituak peuhmah lo ci om thei hi. Tua man hih hilhcianna mi khempeuh i gen ding hi lo in ah, sinna a neite i gen ding hi pianzaw hi. Kisinna na mah zat ding hi lo hi. Pasian le Satan thu hilhcian ding hi. Upna tuamtuamte, upna kibang lo tuamtuamte hilhcian ding ahi hi. Pawlpi tuamtuamte i kibat lohna hilhcian ding ahi hi. Thupha le samsiatna cih khawng a tuam hiat a hilhcian ding kisam hi. Khaman le khaman lo khanin hilhcian ding, vangam thu, hell gam thu hilhcian ding, pawlpi kimakaihna hilhcian ding. Hihte gupkhiatna thu ahi in ah, gupkhiatna thu hi lo in ahi a, gupkhiatna tawh a kilehbulh lo cinamte hi. Tua le thapiakna, exhortation ci-in a Mangte in ah, thapiakna ci-in ah, thapiakna tawh kisai in ah nam kua hita hong gelh in ah, hita ka gelh zahzah bek om cihna hi loin, outline nei a hun tomno sungah i sim mantan i gen hi. Thapiakna cih tak ciangin ah khalam thanem mite om hi. Pulpit panin ah hih mi khempeuh tha pia hi hang. Tha pia i hih manin ah a thanem penpente le a thahat penpente i thapiak dan kibang hi. A mailamate, a lai-ate, a nungate cih i gen hun om mah hi. Ahi hang a vek khempeuh tha i piak tak ciangin ah pawlpi kem a diakdiak tuucingte a dingin ah thapiakna kammal i zat tak ciangin ah i kikep mahmah ding tampi tak om phadeuh hi. A nungtolh mite, dah le kapte, damlote, ki-itna thu, kilemna thu, kipumkhatna thu, sianthona thu, Pasian hopihna Lai Siangtho, hihte pen hih tungtawn a thapiakna cih hi-in ah, i thugen gupkhiatna thu ahi zongin, thuhilhna thu ahi zongin, hilhcianna thu ahi zong thapiakna i cih tak ciangin ah, ken hih thulu gen ka hih tak ciangin kei a pen hilhcianna nam hiam, thuhilhna nam hiam, thapiakna nam hiam, gupkhiatna thu a gen ka hiam cih pen ei a thugen lamte i kitel mahmah kisam hi khatna ah. I gen nam ahi lopi va sawksuk va sawkto gawp lehang, i thugenpa pen a sawksuk a sawkto, a kaisuk a kaito thugenpa hi ding a, ama gen, i gen lam i tel sinsen theihna dingin ah bang thulu nuai-ah thugen ka hiam cih pen a kisin tawmte ahi zongin a gen laite khempeuh a dingin ah, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A tawpna ka hel nop bang hiam cih leh, nung nipi-a i gen mah bangin ah siamna i vek khempeuh i lunggulh ding hi. Bang siamna? Ei uh uk peuhpeuh. Music tum i le music tum siamna, lasa i le lasa siamna, thugen dinga kihah mi le thugen siamna, i siam ding peuhpeuh i lungsim khempeuh tawh i kisin ding hi. Ei pawlpi sungah aw hoih mahmah awn khat om hi hang. Na tanu na tapa aw hoih mahmah hi in, lasak lamah hanciam in na cih leh khatvei beek, kum khat khatvei beek studio ah lutpih in. La khumsak in, a kitheisa zong thei losa. Tua tak ciang thugen ding mipa minu i hih leh i thugen pen ei le in khum in ah hoih takin ah kisek a kisin ding ahi hi. Thugen dan Lai Siangtho tungtawn a thugen dan ahih leh tuni in ah nam li i gen a, gupkhiatna thu nam thugen, thuhilhna nam thugen, hilhcianna nam thugen, thapiakna nam thugen. I thulu tungtawn in ah i thugen dingin ah i ki-ap ding a, a ngai mite in bangci ngaih ding hiam cih pen maikal ah zomto ding hi hang. I genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I vekin dingto ni. Praise and worship makaite hong kahto uh hen la. Tuni vekpi ki-apna tawh hunte i zomto suak dih a, i theihsa mah bangin ah vuk kiat hun pen khuahun siat hun hi lo hi. Phalbi hunah vuk a kiat leh khuahun hoih hi. Aw, tu kum kicidam in ci. Khuavot hunah khua a vot ciang i cidam zaw hi. In, vuk kiatna khuahun siat mahmah kawmkalah kuaman ci ngei lo ding hi hang. Topa in ah a pawlpi, a mi siangthote, a biakinn siangtho sungah hong kaikhawm in ah tuni in ah nang le kei ei lakah Pasian nasepna lamdang tak om ding hi. Amen. Topa hopihna a lamdang tak om ding a, praise and worship tungtawn ahi zongin, piakkhiatna tungtawn ahi zongin, phatna tungtawn, thugenna tungtawn, thungaihna tungtawn Topa nasepna lamdang tak om ding ahih manin ah i vek khempeuh in a gingkhia in ah ki-ap ziahziah in ah, tua khit tak ciangin ah praise and worship te in ah hong zomto suak ding hi. Thungetna nei khawm ni. Halleluiah, amen. Praise God. Halleluiah, amen. Topa aw, na tungah ka lung uh dam hi tuni in ah. Oh, halleluiah, amen. Nangmah sungah suahtakna ngah mi kibehlapsak in. Lungsim kha taksa a dam lo mite tungah Jesu nangma min tawh damna hong tung ta hen. Hih biakpiakna Topa nangmah nong kihel lam hong kilangsak inla, aw na Kha Siangtho a thakin na hong sem ta in. Praise God, halleluiah, amen. Phatna late khempeuh nangma minthanna hi ta hen. Aw Topa biakpiakna khempeuh a siangtho limcin zang sansak ta in. Halleluiah, halleluiah, amen. Praise the Lord. Halleluiah, amen. Praise the Lord. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. Oh, halleluiah, Topa, nangman Topa tuni Nipi ni siangtho Topa nangman nong ompih manin ka lungdam uh hi. I vekpi in ki-apna tawh Topa, i lungsimte